Şimdi de Brawl Stars oynayacağız. Önceki videomda bildiğim gibi ikinci atacağım söylemiştim. Ve ikinci videomda işte Brawl Stars oynadık. Brawl Stars'ı sonra bilmiyorum. Let's make things interesting. Gösterelim böyle falan. Karakterlerimi de göstereyim. 78 tane karakterim var. Efsanevilerden 6 tane efsanevim var. Biri Spike. İkincisi Crow. Oyun çöktü. Ay anasını satayım, oyun çöktü ya. Tekrardan giriyorum. Now see how a master tactician plays. İlk efsanevi Spike. İkincisi Crow. Üçüncüsü Leon. Dördüncüsü Amber. Beşincisi Surge. Ve altıncısı da Cordelius. Açamadığım karakterler bunlar yani. 4 canlı açamadım. 3, 4, 5, 6 tane de efsane açamadım. Bugün Meat'le karakteriyle bakalım oynayalım. Yani az önce tatsız bir olay yaşandı. Oyun çöktü. Biraz öksürüyorum ben de. Now see how a master tactician plays. Adamların bot olup olmadığını şuradan anlıyorsunuz zaten. Ve adam ateş ederken içinden de ateş ediyor. Bakalım bir bot mu? Evet bot. Silahından ateş etmiyorsa bot demektir arkadaşlar. Bot silahından ateş ediyorsa bot değildir. Karakter kendini bir internet. Bakın kazandı. Buraya. Beni çok seviyorum. Çekebilir. Always play by the rules. Biraz da günlük haberlere girelim. Bir laf olsun yapayım. Arkadaşlar videolarım çok izlenmiyor. Umarım bu videom keşfete düşer. Nasıl netmiş portallar falan çekiyorum. Çekip çekip. Ellerim çok terli. Öldüm ya. Ben bizimle kalkıyor. Bizimle sizin takma yok veriyorum. Adamlara kazandıracak ya. Kesinlikle takılı kaldı diyeceğim de böyle yapmak mesela. O tanıyacaksın bunu yani. Turbo time! Time to roll! Not so Öldü ya. Pardon. Nice to meet you. Bu sefer mutlu oynamayacağım.
Kimle oynasam bilemiyorum ya. Top da oynayacağım. Watch out. Here I come. Ben bir ara kostüme çıkartmıştım. Time for trouble. Tabii şimdi. Sağ sol taktiğiyle bir açtım. İlkten sağa bastım. Direktman efsanevi oldu. Açtığımda da kostümün bir kostüm çıktı. Sıkıntı biraz İzzet adam var. Ama bu büyük pro bir adam. Ay parmaklarım çok yağlı. Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Ay gittim kaç. Lan buraya çıktı. Ve çok sevindim. Kostüm çıktı. Dokuz önüne. Kafayı kaldıramazsınız lan. Aracımızı da atalım. Evet servisi. Servisinden altı çıktığını sesi geliyor bakın. Servis yok mu? Burası servisi varsa bir maç kazanıp açacağım. Tamam. Bir maç kazanınca 2 tane servisi açıyorum. Servisinden altı çıkmanın direktman arkasından gözüküyor. Yani servisinden açınca eğer altın çıkacaksa altın sesi geliyor. Arkadaşlar. Direktman altın çıktığını anlayabiliyoruz. Hangi takım? Geliyor. Ben şuraları bir ferahlatacağım. Ben eskiden bu hesapta bir çıktığımda ona kötü demiştim ya. Ya ben eskiden bir çıkarttığımda bu hesabımda ilk defa bir çıkartmıştım. Babaannem de vardı bizde. Babaannemi çıkarttım demiştim ya. Aga be. 2021 falan mı sonra? İlk defa bir çıkartmıştım zaten bu hesapta çıkartmıştım. Tabii o zamanlar Brawl yoktu. Bu Brawl yerine savaş kutusu bir kutusu vardı. İşte oradan ben büyük kutudan mı çıkartmıştım? Savaş kutusundan mı ne? Bir açtım bir çıktı. Aa babaanne bir çıktı diyordum. Bir de bizde küçük koltuk vardı ya. Bir dakika lan benim küçük koltuk ne oldu? Benim bir tane minik koltuğum var bu arada. Ama artık ona nasıl söyleyeyim? Götüm çok büyük artık. Anca kaçalım. Lili gelirse götürü kaçar. Lili gelmez ya. Lili orada. Ay kaçar. Beni vururlar. Arabadan belirtirdim de. Şurayı bir açacağım hadi. Sen ne ara geleceksin kaç ya. Şuraları bir çekeyim. Lili tam bizim map'te mükemmel gider ya. Peki çalılık ya. Jumpscare atıyor. Hadi bizimkiler bir adamı kesin sanıyorum. Burada. Yetişir mi ben? Aa kazandık. Şimdi 2 tane Stardace'i. Kesin artık ses çıkacak mı? Bak mesela altı ses çıkıyor. Duydunuz mu? Arkadaşlar altı. Bak ama düşman çıkmıyor. Onun sesi direktman ilk önce çıkıyor. Yeter artık be. Yeter lan.
Şimdi aldım işte. Neyse arkadaşlar videoyu burada bitirelim. Yarın veya bugün yine bir tane daha video atarım. İnşallah video tutar. Hadi görüşürüz.